Raris. Saja putih. Yang antaka anaké buka déwa, masaja putih taluhé ngajak sarin taluhé. Kulit taluh Ané ngaput sarin taluh punika boya wénten tios mula kulit taluh sapunika. Yén putihné tusing ada. Yadiastun kulit taluhé ngaputin, nanging yén putihné tusing ada kadiang apa? Suba sinah taluh Yén putih taluhé tusing ada, sinah semu taluhé punika. Ada déwa liu ngucap. Nah, yang antaga anaké buka déwa, ada déwa liu masuak munyi. Tiang patut ngantos aji. Maka cutet ané jani masih patut anak muda ngantos aji. Yang Duka pisan. Inggih. Ida Hyang Antaka duka pisan, ireng baos Ida Hyang Ismaya. Hyang Ismaya. Ada liu. Munyi. Hyang Ismaya anaké buka déwa. Né jani tiang ngidih kapining déwa. Eda mamunyi bas liu lah. Yéning ada Ngantos ajin déwané dadi Ratu Jeswalaya. Dong medang kepen malu tiang. Iya, saja I Déwa mabaos ksatria ané jani raotan. Tangkepin malu kawisésan tiangé jani. Hyang Ismaya. Ngadeg kali. Lintang Bandung. Asapunika Hyang Ismaya duka mireng baos Hyang Antaka, raris Ida ngadeg-ngadeg. Eto penantang I Déwa. Yéh, Hyang Antaka anaké buku déwa. Apa, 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 apa? Nantangin tiang ngetogang kawisésan kéto. Hyang Sayaga menang kabéh. Yén kéto buka raos I Déwané, tiang atepak tusing makirip nangkepin tantangan I Déwané. Kan ibi sing tawang. Kan sing tawang. Hyang Tunggal. Napadat Sang Putra. Oh, inggih. Gelising cerita duké punika, Ida Hyang Tunggal digelis nabdab putrané makakalih. Bapak Madé itu bareng. Antuk tutur sasatra suci. Ida Hyang Tunggal nabdab putrané antuk tutur-tutur sané luih sastra suci. Wénten mireng. Yadiastun sampun katuturin, nanging mokandané nénten kayun mirengang. Tetep mrebah sareng kalih. Ida Hyang Ismaya. Tetep kémanten melepat sareng Hyang Antagung. Hyang Tunggal. Rikanjekan punika raris Hyang Tunggal munggaling sajeroning atyana. Tanpa sangkan. Rikanjekan punika Ida Hyang Tunggal nglipta Gunung Asiki. Risampuné gunungé kalipta, raris Hyang Tunggal mawecana. Uduh cening, cening okan ajin Hyang Antaga muang Hyang Wismaya anak Ibu Déwa. Ya. Jani Langan ajiné jebos kena buka jani, rasa kéweh aji nuturin ragan cening ajak dadua. Kau kenal aja Gus Botak atau di Sepadu di sini, Gus Botak, S. Sucipto itu, Bu. Yén amonto luwih suciné tuturin picayang aji tekén i cening. Nenen. Sakéwala, abedik cening makakalih tusing nyak mireng tutur ajiné. Ané jani, aji ngidih tekén cening ajak dadua. Sekarang cening masak tegang malu. Nang, nek kena foto kan, kan. Ento di jaba. Nah, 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 tegang tingalin. Apan cening tatas nawang ento di jaban puriné punika. Ada gunung lintang asri. Nah, tingalin. Ento di jaban puriné ada ané madan Gunung Kalintang Asri. Lingga acalem. Apan cening tatas nawang. Gunung ento boya ja wénten tios, mangaran Lingga Acala. Nyén aja prasida nada. Nyén ja sida nadah gunung ané madan Lingga Acala punika. Iya patut madeg pati. Ané prasida nadah gunung ento. Iya patut dadi madeg raja pati. Ngantos ajur ngénter jagat. Suralaya. Iya ané patut ngantos déwék adiné dadi prabu dini di Suralaya. Ngénter déwatané maka sami. Ngiring titah. Inggih Aji. Yén kadi punika titah ajiné kairingin olih Hyang Ismaya lan Hyang Antaga. Raris gunungé kaungsi. Raris maka kalih digelis ngungsi Gunung Lingga Acalané punika. Lantur nyuti rupa. Sampuné rauh ring ajeng gunungé, raris samaka kalih nyuti rupa. Maraga kabinangun. Ida Hyang Antaga lan Hyang Wismaya nyuti rupa maraga agung kabinawa pisan. Ngadep nyucuk ambara. Hyang Antaga lan Hyang Wismaya ngadeg anggané nyucuk ambarané. Ida maraga ngawinang genyong buani. Hyang Wismaya lan Hyang Antaga raris mamargi antuk ageng ragané punika ngawinang magejeran jagaté. Ida kalih magarang nadah parwata. Raris Hyang Antaga muang Hyang Wismaya magarang nadah gunungé punika. Hyang Antaga pinih riin. Tur tuuné punika Ida Hyang Antaga sané pinih dumun. Ngabot gunung nika. Ida Hyang Antaga pinih riin ngabot gunung lingga acalané punika. Makiyat makisah nadah Risampuné kabot, raris Hyang Antaga nadah gunungé punika. Praraina barak biing. Hyang Antaga nadah gunung, makisah nyantos barak biing prarain Idané. Tur nétran Ida delang neling. Maka kalih Tur nétran Ida Hyang Antaga nénten terang. Raris gunung punika nyelekak ring kantang. Sampuné gunungé katatak, raris nyelekak ring kantang Hyang Antaka. Kantoné ageng pramangkin. Punika mawinan raris pramangkin kantang Hyang Antaka ngadadak. Batara Ismaya Ida Hyang Ismaya ngaksi indiké punika. Nyangguhang Hyang Antaka. Ida Hyang Ismaya nyangguhang Ida Hyang Antaka asapunapi? Prasida manatah giri. Hyang Ismaya nyangguhang Hyang Antaka prasida nadah gunung. Digelis Ida ngrebut gunungé. Pramangkin. Ada kamera. Raris Ida Hyang Ismaya digelis ngrebut gunungé punika maring cangkem. Cara santai. Lingga acala punika. Sampuné karebut olih Hyang Ismaya, punapi lingga acala punika? Katadah olih Hyang Ismaya digelis. Né mangkin Ida Hyang Ismaya sané nadah lingga acalané punika. Ida sida nadah gunung. Punika Ida Hyang Ismaya yukti prasida nadah gunung punika. Kenang-kenangan di Lombok. Waduh, idané ngadenang. Sampuné katadah sayang ngadenang waduk Hyang Ismaya. Kayuné bek-bekan mangkihan sangu. prasida. Ané baju. Tamis, tamis, Ida séda. Ida Hyang Ismaya bekekan tambis-tambis ngemasin séda. Wangsulang gunungé gelis. Raris gelis wangsulang gunung punika olih Hyang Ismaya. Hyang Antaga lan Ismaya. Sampun asapunika, raris sapunapi Hyang Ismaya lan Hyang Antaga? Nyuti rupa makayun sakadi Raris Hyang Antaga muang Hyang Ismaya nyuti rupa makayun sakadi dumun. Tan sida sakadi dumun. Sakéwanten Ida nénten malih sida mawali sakadi anggané daweg. Sané mangkin Hyang Antaga. Sapunapi kawéntenan anggan Ida Hyang Antaga sané mangkin? Nétra deleng kantun Ida Gondong Punuk. Né mangkin nétran Hyang Antaga deleng tur kantun Idané gondong. Nika taler Hyang Ismaya. Sapunika taler Ida Hyang Ismaya. Sapunapi anggan Ida sané mangkin? Waduk ageng bodag yukti. Né mangkin waduk Hyang Ismaya ageng sakadi.